Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм куыстуатыл ацы аз сӕххӕст 70 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ Мӕздӕггаг нывӕфтыдты фабрикӕ ныффӕрӕзта нӕуӕдзӕм азты зындзинӕдтӕн, кризисӕн, пандемийӕйӕн. Фӕлӕ логистикӕйы къабазы цы цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлдысты, уый, уый сӕ фӕтыхсын кодта. Ивгъуыд къуыри Сергей Меняйло бахӕс кодта фабрикӕйы куыст ног ӕмвӕзадмӕ сисын. Уый фӕдыл экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр ӕмӕ регионы рӕзты инвестицион корпорациты генералон директор Гугкаты Таймураз бабӕрӕг кодтой куыстуат. Сбӕлвырд кодтой риссагдӕр фарстатӕ, снысан кодтой фидӕны пайдатӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Райдайын хъӕуы коммуникацитӕй хъармгӕнӕн системӕ сног кӕндзысты. Уый фӕстӕ раивдзысты электрон тыхы телтӕ, сӕ бӕсты сын ауадздзысты хъомысджындӕр гӕрзтӕ. Дарддӕр та биноныгӕй бакусдзысты кусӕнгӕрзтыл, зӕронд тынуафӕнты бӕсты дзы равӕрдзысты нырыккон домӕнтӕй ӕххӕстгӕрзтӕ. Ӕппӕт уыцы ногдзинӕдты фӕрцы фӕсивӕдмӕ ардӕм кусынмӕ фӕдзурын ӕнцондӕр уыдзӕн. Ныридӕгӕн фабрикӕйы 2000 кусӕджы бӕсты фӕллой кӕнынц 110 специалистӕй къаддӕр. Это, как говорят, как многие сравнивают, как с золотым фондом, потому что других уже мы не получим и сказать, как сказать, их опыт бы кому-то еще передать, вот это тоже такая острая очень проблема. Заинтересовать молодежь тут, конечно, надо вот именно опять стоит вопрос о современном оборудовании, потому что, ну, привыкли у нас в более современных условиях, с современными технологиями работать. И тогда появляется у молодежи интерес и уверенность в завтрашнем дне, перспектива, конечно, всегда это самый главный критерий, по которому они определяют место своей работы. Социалон къабаз Мӕздӕггаг нывӕфтыдты фабрикӕйы ныр дӕр у актуалон. Уымӕ гӕсгӕ куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр фабрикӕты цур ис сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, ис дзы скъолайы агъоммӕ бацӕттӕгӕнӕн уагдӕттӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма фабрикӕйы хъӕздыг истори фенӕн ис куыстуаты сӕйраг стендыл цы къамтӕ ис, уыдоныл. Уӕвгӕ дзы рӕстӕг цӕуылнӕ фӕтых, ахӕм хабӕрттӕ дӕр ис. Уый у сӕ продукци. Ам цы хъуымӕцтӕ кӕнынц, уыдон ныр дӕр ма сты хӕрзхъӕд, уӕвгӕ йыл клиенты фӕнд ӕмӕ хъуыды хынцгӕйӕ бакусынц, сӕ зӕрдӕхудты нӕ цӕуынц. Обстановка сейчас немного, сами понимаете, напряженная, тяжелая, то ассортимент в том количестве, как мы раньше выполняли заявки, не тот, не такое количество. И мы сейчас выполняем заявки только по востребованности торговых точек. Вот, допустим, нужна какая-то модель, мы ее нарабатываем, шьем, выпускаем, отправляем. Вот. Сказать, что в большом ассортименте мы сейчас торгуем, нет. Но у нас он есть, этот ассортимент, все эти рисунки, все эти модели. И мы надеемся, в ближайшем будущем мы будем по максимуму работать. Ныр та уал сӕ хъӕуы кусын куыд сӕ бон у, афтӕ. Егъау заказтӕ сӕм фылдӕр ӕрбацӕуы, уал азмӕ сыл сӕ зӕрдӕтӕ чи нӕ сивта, уыдонӕй. Ногтӕ та сын сӕ кондадмӕ ныр райдыдтой се ргом здахын. Мӕй размӕ фабрикӕйы разамындӕн йӕ къухы бафтыд акциты контрольный пакет балхӕнын. Ныр продукци парахат кӕныны хъуыддагыл кусынц сӕхӕдӕг. Уымӕ гӕсгӕ ныр архайынц интернеты тыгъдады базарадон гӕнӕнты сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл. Нами уже осваиваются такие электронные площадки, как Wildberries, AliExpress, Озон. Продажи потихонечку уже начинают идти. Наняли необходимых специалистов для этого. Расширяем рынки сбыта. Также с нами параллельно изучается вопрос расширения рынков сбыта на гособоронзаказ. Наша продукция, она имеет отменное качество, она очень конкурентоспособна по цене. В принципе, аналогов производства в Российской Федерации у нас нет. Поэтому я думаю, что найти дополнительные рынки сбыта мы сможем уже после того, как получим помощь от республики. Мӕздӕггаг нывӕфтыдтӕ сты нӕ регионы сӕйраг брендтӕй иу. Хъуымӕцтӕй уӕлдай ма куыстуат бакусы хъӕууон хӕдзарадон ӕмӕ ӕфсӕддон нысан кӕмӕн ис, ахӕм продукци рауадзыныл дӕр. Разамындимӕ фембӕлды рӕстӕг экономикон рӕзты министр фӕнысан кодта, республикӕ фабрикӕйӕн кӕй баххуыс кӕндзӕн. Уӕвгӕ регион ацы куыстуатимӕ бирӕ ныфсытӕ бӕтты. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.